وايضا في هاد la partie غادي نحاول، دابا غادي نشوفوا les cautèles. وايضا في هاد la partie غادي نحاول نكمل على ال SUV او fuoristrada اللي قلنا هما tipo di 4x4 un più elevate, dimensione un po' grossa, chi guida un veicolo notevoli dimensioni، يعني عنده واحد dimensioni كبيرة، come un fuoristrada، بحال fuoristrada، o un autocarro أو لا camion، deve avere presenti che i pedoni e soprattutto i bambini، يعني خصو يحيط علما أنه ال bambini أو لا rischiano di rimanere fuori il campo visivo، كما شفنا الصورة السابقة، يعني يقدر انه يخرج على الرؤية ديالو ال bambino ما يبانلوش، in particolare la limitata visuale offerta dal parabrezza degli autocarri nella zona immediata antistante del veicolo rende pericolosa la partenza. يعني كيكون خطر انني من بغي ن partir، من بغي نزيد، ما نعرف شنو كاين من تحت ال veicolo، لا بالنسبة للطوبيس لا بالنسبة لل fuoristrada. Perciò خاصنا نردو البال، لان تقدر تكون مغطيه شي حاجه، قطه، كلبه، qualsiasi cosa che può fa male dopo l'incidente. La limitata visuale offerta dal parabrezza dell'autoveicolo nella zona immediata antistante del veicolo, abbiamo detto già alla partenza, dopo la fermata di tali mezzi in colonna, per esempio di un semaforo, qualora siano presenti pedoni o mezzi o due ruote che attraversano davanti. قال لك ال rischio كيزيد كل ما تيبغيو يديروا partenza، كل ما تيكونوا واقفين في واحد stop كيبغيو يزيدوا يكملوا، ما يعرفوا شي حاجة مازال ما قطعاتش او شي حاجة ما بايناش، يعني ديما تيكون الخطر ديالهم اكثر على ال veicoli اللي تيكون عندهم واحد dimensione un po' così così modesta, non è come questi che sono grossi. دابا غادي نشوفوا le cautele che devono adottare i conducenti di veicoli a due ruote. دابا غادي نشوفوا شنو هما الاشياء اللي خصهم هنا يتقيدوا بها ال veicoli a due ruote durante la circolazione su strada. Per rendersi maggiormente visibile, i ciclomotori e i motocicli hanno l'obbligo di tenere accesi i riflettori anabbaglianti anche di giorno. Allora, qua l'anabbaglianti هو واحد luci اللي خصو يشعل ديما، دائما وابدا مع ال veicoli a due ruote، دايما، notte e giorni, fuori città, dentro città, sempre devono essere accese le luci anabbaglianti. كما شفنا الدرس les spie، كاين luci ديال anabbaglianti اللي كيشعلوه الناس في ال veicoli solo se non ci sta la luce non، يعني و l'autostrada sempre notte e giorni، ولكن داخل المدينة solo se non ci sta la luce، يعني اولا مورا المغرب. اما هنايا بالنسبة لل caso ديال ال veicoli a due ruote devono essere sempre accesi. L'abbigliamento dei veicoli a due ruote، يعني اللباس ديالهم اللي تيكونوا لابسينهم تيعكسوا في الضوء، incide sulla visibilità nel traffico، يعني كيزيد انه يحدد الرؤية ديالهم في الطريق. يعني كل ما كانوا لابسين هذوك l'abbigliamento اللي شفناهم في الدرس ديال la giacca وال guanti, tutto quello che in alta visibilità, quelli che riflettono la luce, allora possono essere più visibili di non metterli. يعني كاين فرق انني لابس داك اللباس انني نبان الناس الاخرين، وكاين فرق انني ما نكونش لابسه داك l'abbigliamento. Ok, l'abbigliamento può essere quindi opportuno indossare abiti di colori vivaci o con inserti riflettenti. Allora è un più opportuno، che vuol dire من الأحسن أنهم يلبسوا شي حاجة تكون عاكسة للضوء وشي ألوان تكون زاهية، ألوان زاهية. Perciò الألوان خصهم يكونوا vivaci، يعني حية كتبان، perciò per non fare un incidente. وايضا في هاد la partie نفس الشكل، il pericolo per veicoli a due ruote, soprattutto nei centri abitati. Dobbiamo stare attenti con i veicoli a due ruote, soprattutto خصيصا داخل المدينة. Costituisce un pericolo per chi conduce un veicolo a due ruote la presenza di tombini. يعني ال veicoli a due ruote تيكون عندهم الخطر شديد في حضور les tombini، اللي كنقول لهم حنايا وقيلا هذوك اللي تيكون في القوادس، بحال القوادس des rotaie del tram. ايضا les rotaie del tram تيكون عندهم خطر شديد ال veicoli a due ruote، لانهم يقدروا يزلقوا. ايضا في les strisce pedonali، لان داك les strisce pedonali اللي مصبوغين في الارض تيكون فيهم صباغه، يعني داك الصباغه مع الماء تتزلق، و delle altre segnaletica orizzontale، يعني segnaletica orizzontale تتكون الصباغه وديك الصباغه تقدر تزلق. L'aderenza sul metallo، يعني الاحتكاك ديالهم بالروايد بالارض، l'aderenza superficie esercitata infatti è generalmente inferiore rispetto a quella sull'asfalto. يعني تيكونوا ما محتكينش بالارض في هاد les casi اللي قلنا، في rotaie del tram، في tombini، وايضا في les strisce pedonali تنعدم l'aderenza، اللي هي قوة الاحتكاك ديال الروايد بالارض. وكل ما انعدمت كل ما كيكون facile لانهم ي scivolare ويديروا واحد l'incidente. Infatti è generalmente inferiore rispetto a quella sull'asfalto، يعني تتكون l'aderenza inferiore, non è aderenza superiore, quindi è più facile sbandare e perdere il controllo del mezzo. يعني كيكون عندهم facile، من السهولة انهم يطيحوا او لا يديروا شي مشكل في الطريق. Sbandare هي يتقلبوا. وايضا الخطر كيزيد، il pericolo maggiore كيزيد بالنسبة لهاد ال veicoli a due ruote كل ما كان velocità elevata و anche il fondo stradale bagnato. يعني كل ما كانت الارض فازقه، يا اما بالشتاء يا اما in qualche parte della strada è bagnata، allora il rischio è maggiore, non è minore. Il solco delle rotaie costituisce un altro un pericolo a sé perché nell'attraversarlo، يعني ال rotaie ديال الترام تيكونوا خطر شديد بالنسبة لهم، تيشكلوا خطر شديد surtout ما تيبغيو يقطعوه. Le ruote di un ciclomotore o del motociclo potrebbero essere deviate o perché vi potrebbero incastrare. يعني تقدروا انهم يخرجوا الروايض من بلاصتهم او لا ممكن انه يوقع شي problema quando loro vogliono attraversare o rotaie del tram. وهاد la partie invece غادي نحاولوا نهضروا على les causes di incidenti dovuti alla struttura della strada. شنو هما اسباب حوادث السير اللي كتجي من طريق؟ يعني come sta la struttura della strada. Che vuol dire la strada come è la struttura? È bagnata, è scivolosa, è dissestata, deformata, in pavimentazione irregolare? Tutto abbiamo visto i segnali di pericolo quando la struttura della strada non va bene. Causa probabili di incidenti dovuti alla struttura della strada possono essere، يعني اسباب حوادث السير ممكن تكون ristrettezza della strada، strettoia. يعني كاين واحد strettoia، una parte della strada sbarrata، هي strettoia، يعني واحد طريق مضيقه comme القنطره. La mancata segnaletica degli incroci o delle strettoie، يعني ما كاينش سينيالات. E poi la mancanza di segnaletica orizzontale، يعني ما كاينش السينيالات ديال الارض. E poi il fondo stradale deformato o scivoloso، ممكن يكون طريق مهرسه، مدقدقه، مخرشه، ما فيه ما يتشاف، او لا scivolosa. Che vuol dire? C'è un nevica, una strada nevica.